Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. No ania laengen ti panggurguraan kaniak ni Mayora Gertrudes nga ina ni Verna kaniak, Nanang? Ay, ammok, anakko. Ammoyo? Kas met laeng kadi iti pampanunotek, Nanang? Ay, mabalin, anakko. Ammok a ti kinakurapaytayo ti rason. Agingga kadi ken ayat ket adda kasta, Nanang? Adda diskriminasion? Gapu kadi ta maysaak laeng a nakurapay? Saanmon a damagen kaniak dayta, ta mismo a sika ti makapaspasamakanna. Isu a no adda pannakabalinna, lipatemmo ni Verna. Ta makitak, awan nasayaat a pagtungpalan ti relasionyo a dua, agingga iti adda ti naturay nga inana. Saan, Nanang. Nakasaganaak a mangilaban iti ayan-ayatmi. Nga uray pakatayam. Wen, Nanang. Nakasaganaak iti dayta. Ay, ngem, anakko. Ta awanto met laeng ti serserbi kaniak no mapukawko ni Verna. Ay, ngem, nagadu met ti sabali a mabalinmo a pangibaw-ingan iti rikna. Saan a mabalin nga irukmak ti ayan-ayatmi, Nanang. Ti kapatgan, ilabanmi ti relasionmi. Danawek ta report. Oh, ania dayta? Adda kano maisangsanglad a maiparit a droga iti aplaya ti San Antonio. Kasta kadi? Ngem delikado. Ta adda kano nangngato nga opisial ditoy San Antonio nga adda iti likudan daytoy a panagipuslit. Ania? Sus, asino met dayta nangngato nga opisial? Aktibo kadi wenno retiradan? Aktibo. Sinalbagan. Ti agdama a Mayora. Ania? Ni Mayora Gertrudes? Wen. Sinalbagan a biag. Ti ina ti nobiam. Dakes daytoy, bro. Maipitak sa iti daytoy. Di pay simmangpet ni Verna, kunayo, Mayora? Wen, isu a masuronak manen. Amangan no nakisinnarak manen iti daydiay a Martin. Isu ngarud a masuronak. Langgong daydiay a. Ngem saan nga agbiddut ti loko. Saan a siak ti dungparen a ipatapawko iti baybay ti bangkayna. Awan gayam, Guido. Mayora. Adda gayam sumanglad a kargamento. Ah, kasta kadi. Sika koma ti mang-escort kadakuada. No problem, Mayora. Saan a bale, ta iti truckko a pagkarkargaan iti ikan ti pakailugananda. Kasta kadi, Mayora. Wen, ket dagiti epektos, naikabil iti tian dagiti dadakkel nga ikan. Naiseksekda iti tianda. Wen, Mayora. Uray aniat mapaspasamak, saanyo nga ipalubos a ma-intercept ti kargamento. Dayta ti naidanon kadakami a report, Nanang. Ay, sus. Makabangkam ni Mayora ken ina ti kaayan-ayatmo. Wen, Nanang, malipitak. Ngem nasken a maipatungpal ti linteg. Kas kameng daytoy nga ahensia ti turay. Trabaho laeng a kunada. Awan personalan. Pagaammotayo a nabileg ni Mayora ditoy San Antonio. Amangan no ania ti aramidenna kontra kenka, anakko. Saantak la ketdi a lib-aten, Nanang. Ay, abusta ditoy ti nakadestinuam. Wen ngarud. Ay, ania ngarud ti panggepmo ita, anakko? Saanko ngarud nga ammo no ania ti ibagak kenkuana, Nanang. Amangan no ibagana a padpadaksem ti inana no ibagam kenkuana. Masapul a makaalakami pay iti nadagdagsen nga ebidensia maipapan iti daytoy. Ay, nagdakes metten ni Mayora no pudno dayta. Wen ngarud, Nanang. Ket maiparit pay nga agas. Natangken a talaga ti ulom, Verna. Mama. Ammok a nakisinnarakka manen iti daydiay a Martin. Daytoy ti tandaanam. Diak kayat a salungasingem ti bilinko. Apay kadi a kasta ti ar-aramidenyo kaniak, Mama? Awan kadi ti karbengak a mangpili iti lalaki a pakiayan-ayatak ken katakunaynaykonto iti biag? Ammom a diak kayat ti tao nga ambisioso. Saan a gapu ta kamangen ti Coast Guard ket nangaton ti panagkunana iti bagina. Isun ti pagtangsitna. Mama. Ammok a, kayat daydiay a mamirmiraot ti bumaknang babaen kenka. Saan, Mama. Saanmon nga ikalintegan daydiay a mamirmiraot. Ta uray ania ti mapaspasamak, saanko nga ipalubos nga isu ti pagtinnagam. Kasano no salungasingek dayta a kayatyo, Mama? Agbabawika no kasta ti aramidem. Ta uray kusing, awan tawidem kaniak. Dayta kadi laeng ti napateg kadakayo? Saanak a nagrigrigat a nagipundar a maysa laeng a mamirmiraot ti mairanut. Maawatam? Kaykayatko pay nga awan tawidek, ngem ti mapugawko ti ay-ayatek, Mama. Ania? Verna! Agsublika! Verna! Ah, sinalbag! Tumaud a parikutko ni Verna. Maiturednakon a supringan. Mayora. Ket gapu iti daydiay a Martin. Ibagayo laeng no ania ti aramidenmi kenkuana, Mayora. Saanak pay la nga agtigtigna iti pakadadaelak, Guido. Nangruna ket masungad ti eleksion. Mayora. No adda dakes a mapasamak ken Martin ita, siak la ketdi ti tuduen ni Verna. Ket amangan no isu a mismo ti mangimamek kaniak. Ania ngarud, Mayora? Adda sabali a gundaway? Masuronak la unay iti daydiay a Martin. Saanka nga agdanag. Kasaritakto iti nalapat. Ket no dinak tungpalen, ipatapawko ti bangkayna iti taaw. Kayatmo a sawen, sika ti maysa a mangsitar iti maatap a lugan a pagkalap a maatap a naglaon iti kontrabando nga agas. Wen, nanang, ngem adda kakadu a kameng ti smuggling task force ti pulisya. Ay, kitaem a, anakko, amangan no dayta ti pakairubuam. Trabahok daytoy, nanang. Saan a mabalin nga agtukiadak. Ay, anak. Ket no aniaman ti mapasamak, awatenmi. Oh, Diosko. Ngem saankayo nga agdanag. Masapul nga agtignaytayo kontra kadagitoy a kinadakes. Ket no saantayo nga agtignay ita, kaano pay? Ay, anakko, agannadka koma. Sigurado nga armado dagidiay. Saandak a pakadanagan, nanang. Talaga nga agannadak. Ania kano ti maisangsanglad? Nagduduma. Ngem ti kangrunaan ket droga. Manen? Wen, nanang. Adda nakagteng nga intelligence report iti opisinami a maysa toy ili ti transport point ti maysa a sindikato. Oh, Diosko. Ay, agan-annadka. Diak la ketdi maaklon no adda dakes a mapasamak kenka. Nang, dakkel ti kaasi ti Dios. Dina met siguro nga ipalubos nga adda dakes a mapasamak kaniak. Ania ti madamag, Bro Carlo? Nakasagana aminen ti team. Sabali ti agbantay iti apply ken exit iti dakdang. Good. Sabali met a grupotayo. No smuggler dagiti dadduma a nakalugan iti barko a pagkalap, ken adda ti hot cargo a linaon ti barkoda, lumabanta la ketdi. Awan parikut, ta naka-full battle gear dagiti kakaduatayo a pulis ken uray datayo. Konektado ni Mayor Gertrudes iti daytoy nga aktibidad. Amangan no maatake. Sigurado dayta. Saanna nga ammo nga aggapu iti provincial command ti dadduma a raiding team. No adda man taona kadagiti pulis ti San Antonio, amangan no mabolilyaso. Dayta laeng ti parikut. Sige, bro, ta adda pay papanak, ha? Agkitakami ken Verna, ngem mabiitkami laeng. Yamanak, ta naikkanta manen iti gundaway nga agsarak ditoy paboritota a panganan, honey. Wen, hon. Ngem saanak a makapagbayag, ha? Adda ngamin operations mi. Kasta kadi? Adda mission mi. Ket masapul nga addaak iti HQ1R sakbay nga agtignaykami. Ania kadi ti misionyo? Dagiti man-maatap nga smugglers. Ania? Adda kadi kasta ditoy San Antonio? Adda, honey. Ket masirib dagiti pasurot ti sairo. Ta maipalamanan kadagiti dadakkel nga ikan dagiti droga. Nagbayag ni Guido a nangur-uray kenka, Verna. Apay nga itaka laeng a sumangpet? Adda laeng napananmi ken Carmel, Mama. Carmel? Wenno daydiay a Martin? Pudno met ti bagbagak. Ken dimmagaskami ken ni Carmel iti restaurant. A kaduayo daydiay a Martin? Saan. Apay ngamin nga inur-uraynak daydiay a tao? Ania koma ti gapuna nga urayennak? Isu ti kayatko a mangasawa kenka. Ania? Oh, I'm sorry, Mama. Diak manugotan dayta a kayatyo. Verna! Agsublika! Dinak tallikudan nga... Verna! Sinalbagan! Saan a siak ti sukirem, Verna. Ta diakto ipalubos, kunak manen, a daydiay a mamirmiraot ti agnumarto iti kinabaknang a nagrigrigatak nga impundar. Nanang, saanakon nga agbayag, ha? Masapul a makasubliak idiay headquarters. Agannadka, anakko. Wen, Nanang. Ngem ikarkararagandak koma. Ay. Asaluadannak ti Apo. Kanayon a dayta ti ar-aramidek. Sige, Nanang. Mapanakon. Ay, tarabayennaka koma ti Dios, anakko. Diosko, tarabayem koma ti anakko. Sika koma ti mangsaluad kenkuana, ken ilisim iti peggad. Nagkuyogkayo manen iti daydiay a lalaki. Sorry, Mama. Ngem awan dakes nga ar-aramidenmi. Awan no awan, ngem diak kayat a makirelasionka kenkuana. I'm sorry manen, Mama. Ngem daytoy siguron ti pangsalungasingak iti bilinyo. Ania? Adda anakon iti naan-anay nga edad. No nagbalinak man a paspasurot kadakayo idi, nagtultulnogak. Saan itan no maipapan iti pakaseknan ti pusok. Ania? Ladingitek, Mama. Ngem didak malapdan a makirelasion ken ni Martin, ta ay-ayatek. Ladingitek, Mama. Saan a gapu ta dakkelkan, sukirennakon nga inam? Gapu ta saan a nainkalintegan ti kayatyo a mapasamak, diyo rebbeng a biangan ti pakaseknan ti pusok, Mama. Kasta ti kunam, ngem siak pay laeng ti inam. Ket no ania ti ammok a pagimbagam, aramidek. Pagimbagak kadi ti pananglapedyo kaniak a gayat? Nawayaka a makirelasion, basta saan la ketdi a ni Martin. Ania? Ken daytoy ti tandaanam. No ania ti pagayatak, isu ti matungpal. Iti kastoy nga ar-aramidenyo, kasla saandak nga anak. Ania? Ta no anakdak a talaga, saan koma a dakayo ti mangkeltay iti ragsakko. Ngem, sabali ti kayatyo a mapasamak. Kaykayatyo siguro a kitkitaen a lumdaangak gapu iti bukodyo a pagragsakan. Pagimbagam ti pampanunotek. Diak kayat nga agbanagkanto a nakakaasi. Dakkel a biddutyo no ipagarupyo a kinabaknang laeng ti puon ti ragsak ti maysa a tao. No kasta ti panagrikna ken panangipapanyo, didak koma ipadpada kadakayo. Kaano pay a nasursurom ti sumungsungbat kaniak iti kasta, ha? Dakayo met laeng ti nangisuro kaniak, Mama. Ngamin, uray sadino ti papanantayo, diyo rebbeng a pakibiangan ti pakaseknan ti pusok, ta karebbengak ti agayat. Ania? Ket no ti rason, ket ti mapukaw a sanikua wenno kinabaknangyo, saan a nasakit ti nakemko nga uray awan tawidek kadakayo, basta saanko a mapukaw ti ay-ayatek. Ania? Napudot sakit diti uloyo, Mayora. Adda kadi parikut? Adda, ni Verna. Oh, apay, Mayora? Nadisuak ti anakko. Ania? Ket daydiay a Martin Roque ti gapuna. Isu a maluksawak iti daydiay a tao. No ania ti kunayo, Mayora? Paikkantayo iti pagnakman. Ania? Adda taotayo. Uray Coast Guard daydiay. Awan gawayna. Tito! Uray siak, nalaus ti gurak kenkuana, Mayora. Bay-am pay laeng, ta siak ti makaammo kenkuana. Kayatko nga ikkan iti ultimatum ti awanan bain. Ay, wen gayam, ti papaaramidko kadakayo ita a rabii. Wen, Mayora, saankayo nga agdanag. Addakamin iti lugar. Nasayaat. Don't worry. No adda man nagdursok a manglapped kadakami, malasda laeng. Ngem saanko a kayat ti mairamraman. Wen, Mayora, ammokon ti aramidek. Sige ngarud. Kasta pay. Bye. Bye, Mayora. Dakkel a gatad ti balor ti shipment ita. Saan a mabalin a ma-intercept dagiti Coast Guard. Nagadu dagiti pulis ditoy ket nagadu dagiti speedboat a lugan dagiti Coast Guard. Salbag. Dakes daytoy. Natiktikandan sa met ti shipment. Masapul a makapanawak ditoy sakbay a mairamramanak. Makaammo ditan no sitarendak dagiti pulis. Ammok lattan ti rasonko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Adda awag ni Gideon. Ania ngata ti ipadamagna? Hello, Gido. Kumusta ti shipment? Dimteng dagiti nagadu a pulis. Ken adda pay speedboat, Mayora. Ania? Adda la ketdi nakaitip kadagiti awtoridad. Sinalbag. Kasanon ti droga? Okay laeng met siguro no saanda a sukimaten dagiti banyera ken styrofoam. Agraman dagiti ikan. Ket, ayanmo ngarud? Pimmanawak idiay aplaya. Ket naimbag ta nakapanawak. Amangan no imbestigarandak ket mairamramankayo ta ammoda a taodak. No maalada dagiti droga, dakkel a pukawko. Ken amangan no maduktalanda nga adda ammok kadagiti kargamento. Isu ngarud a nagiskapoak idiay, Mayora. Ay, sinalbag! Ay, dakkel a pukawko. Ken agmamalasak sa ketdi. Maynaynayon pay ti parikutko ken Verna. Balligi, Bro Martin. Madama man ti imbestigasion no asino dagiti involved. Ti dakesna, Bro Carlo, ti akinkuka iti fish vendor truck. Uray saan nga agsao dagiti natiliw a pahinante. Kasta metten iti driver. Maammoanda no asino ti akinkukua ti nakarehistro. Ti dakesna, positive dagiti nakaplastik a maatap a shabu nga adda iti tian dagiti dadakkel nga ikan. Agraman ti barko a pagkalap kunam, na-impound. Dakkel daytoy a nagapuanantayo, bro. Kasanon no maammoan ti ina ni Verna wenno ni Mayora? Ket isu ti adda iti likudan dagitoy nga illegal activity. No mapaneknekan iti korte, kalabuso. Masuspindi wenno maikkat pay a Mayora? Awan mabalin no agbanag a kasta. Ngem atiddog pay a proseso. Ngem no nabatad dagiti ebidensia, haan a makalisi. Sigurado a masuspindi. Kabayaten ti maiwaywayat nga imbestigasion. Kasta talaga ti mapasamak. Ad-addan nga aburido. Ken amangan no pagpupungtotannaka. Adda kenkuanan dayta, bro. Awan dakes nga ar-aramidek. Basolko kadi nga agayatak kenkuana, ken agayat met kaniak? Ti anakna ti kayatmo a asawaen? Ni Verna. Agannadka. Adu ti bodyguard ti Mayora. Aramidenna la ketdi ti amin a kabaelanna a mamagsina kadakayo. Saandak la ketdi a libbaten dagiti taona. Makigasanggasatak, bro. No mabalin koma, adda latta ti kaduam no makasinnarakka iti kaynayatmo. Napaulimekka. Damagko nga adda tustuso ni Mayora Gertrudes. Laglagipem, bro. Awan agnanayon a kinadakes. Agari latta nga agari ti kinaimbag. Apay nga adda dagiti naipadamag a natiliw a maatap a hot shipment, Mama? Saanko nga ammo. Ania? Ti dakesna, naikarga kano pay iti trucktayo a pagikarkargaanda iti ikan ken prutas. Dayta ngarud ti paim-imbestigarko. Kayatyo a sawen, saanyo nga ammo daydiay? Saan. Ta pinaarkila ti driver ti truck a diak ammo wenno dina impakada kaniak. Ania? Dayta ti pudno. Isu a kasta unay ti pungtotko ken Gardo a driverko. Ket isu ti paibaludko. Kaasi met. Ania a kaasi? Gunggulana, inrubonak pay. Saanna kadi nga ammo nga adda hot item wenno shabu kadagiti styrofoam? Dayta ngarud ti pakasuronak. Ket dusaek daydiay a driver. Paibaludko! Ni Martin daytoy, ha? Apay ngata? Hello, hon? Hello, honey. Awisenka koma no adda awayam inton lunch. Okay. Pagkitaanta. Iti sigud, a. O, sige. Adda la napateg nga ibagak kenka. Napateg? Pasensian ngem diak maibaga ditoy cellphone. Ah, sige, sige. Apagustonto no agkitakami ken ni Carmel. Agkat uray kaduamton, a? Mabalin met ngem amangan no personal met ti ibagam. Medyo. Oh, met la gayam. Okay, inton malpasta laengen nga agkita. Sige ngarud, hon, dayta laeng. Love you. Bye. Bye. Oh, ania ngata ti ibaga ni Martin? Napateg kano unay? Naimbag ta saanka pay nakapanaw. Apay? Adda sangailim idiay lobby. Oh, asino? Ni Mayora. Ania? Oh, ania ti kaadaanna ditoy? Saanko nga ammo. Maipapan kadi iti operations ti pulisya ken Coast Guard? Ah, maammoanto. Ah, sige, mapanak iti ayanna. Masapul a maammoak no ania ti ibagana, bro. Agyamanak, ta nadanonka ditoy Coast Guard Headquarters, Martin. Ania kadi ti maipaayko kadakayo, Mayora? Napateg ti ibagak kenka. Ania kadi daydiay, Mayora? Ibagak kenka ti agpayso. Saanko a kayat ti relasionyo ken Verna no bilang ta addan. Mayora. Kayatko a liklikam ti anakko. Kayatmo man wenno saan. Ken tapno saanmo met a kuna. Oh, adtoy ti tseke. Blank check dayta. Awatem. Nagbabala ketdin ti panagkitkitayo kaniak, Mayora. Iti kinataok. Ngem ladingitek. Wen, awatek daytoy a tseke. Makitam, rupat kuartaka talaga. Kayatmo ti bumaknang babaen iti anakko? Nagbiddutkayo, Mayora. Saanko nga ilako ti ayatko. Adtoy ti tsekeyo. Pinigispismo ti tseke? Ket ti makunak, awan makalapped kadakami ken Verna nga agpapan kadakayo nga inana. Karkaritem kadi ti kabaelak nga aramiden, lalaki? Saan a kasta ti kayatko a sawen, Mayora. Ammok a saankayo a kabaelan ta baknangkayo. Nabilegkayo. Ngem ketdi, ti laeng karbenganmi ti irupirko. Ta karbenganmi daytoy nga awan mabalin a makibiang. Ibagak met kenka, saankanto nga agballigi. Agbibisin a lalaki. Mayora. Ammok, kayatmo ti bumaknang babaen iti anakko. Ta ammom a kakaisuna nga agtawid iti sanikuak. Naturedkayo nga agsarita iti kasta. Ta adda kuartayo. Addakayo iti turay. Ngem laglagipenyo, saan nga iti amin a gundaway ket maaramatyo ti kuartayo. Nangruna iti nagan ni ayat, ta saanko a pagatadan ti ayatko iti anakyo. Ania? Ta ti ayat nga insagutko kenkuana ket katugad ti biagko. Adu la amin! Kayatna a sawen, Mayora, Nakasaganaak a mangisalda iti biagko gapu iti dayta nga ayat. Natangsitka nga agsarsarita. Kasla adda kabaelam ken ipagpampannakkelmo. Aklonek. Nababaak laeng. Ngem adda met dayawko, ken adda met karbengak nga agayat. Daga ti kayarigam no idilig iti kasasaadko. Amangan no ad-adda a kaguranakan ni Mayora iti dayta nga inaramidmo. Adda kenkuana, Nanang. Inrupirko laeng met ti kalintegak kas individual. Wen, no siak, maawatak. Ngem sabali ngarud ti pammati ni Mayora. Ta ti laeng kinabaknangna ti pagpammannakkelna. Ay. Impamatmatko laeng a saan nga amin a banag ditoy rabaw ti daga ket magatatan iti pirak. Nangruna iti rikna ti maysa a tao, Nanang. Ay, pudno dayta, anakko, ngem kaaduan kadagiti baknang ita ket kasta ti pammatida. Agpapan iti kalintegan, dayaw ken rikna ti maysa a tao, pagarupenda a magatangda. Ngem makitanto, Nanang, no pudno ti amin. Patiek nga agkurnonto met laeng ni Mayora Gertrudes. Ti awanan bain a lalaki. Relax, Mayora. Ur-urayek laeng ti go signalyo no ikkanmi iti pagnakmanna. Aramidenyo ti kayatyo nga aramiden, ngem didak iramraman. Okay, okay, Mayora. Kayatko met a didigraan ti awanan bain a Martin. Wah, sobra ti kinapangasna. Ladingitek, Han. Uray nakurapayak laeng, adda met dayawko. Saanka a babalawen iti inaramidmo. Husto laeng. Impakitam ken ni Mama a dina mabalin a gatangen amin a banag ditoy lubong. Wen, ta saan a magatadan iti pirak wenno kinabaknang ti panagayatko kenka. Kastaak met. Mangnamnamaka. Uray ania't ar-aramiden ni Mama, dinakto pasurot iti kayatna. Agyamanak, Han. Kas inkarik kenka, uray kasano pay kadakkel dagiti bangen iti nagbaetanta, sarangtek amin ida. Ilabanko laeng ti ayan-ayatta. Kastaak met. Uray pay laksidennak nga anak ni Mama, nga uray sintimo ket awan tawidek kenkuana, nakasaganaak. Basta saan la ketdi a sika ti mapukawko. Ay, kastaak met, Han. Mapukaw man ti amin kaniak. Basta saan la ketdi a sika. Ta no sika't mapukawko, awanton serserbi ti biag kaniak. Ikarik dayta kenka. Saan la nga sika. Uray siak. Saanko met nga ammo no ania't pagbanagan ti biagko no mapukawka. Ket dika agdanag. Aniaman ti mapasamak kaniak, ayatenka iti agnanayon. Same here, Han. Ayatenka iti agnanayon. Ket ilabanko dayta. Angesko man ti magsat. Ay, nalabes met ngarud ni Mayora no naaramidna ti kasta ken Martin. Wen, Carmel. Nalabesen ni Mama. Ti laeng kinabaknangna ti napateg kenkuana. Ipagarup ngata ni Mayora a magatangna amin a banag ditoy lubong. Wen ngarud. Awan met parikut ken ni Martin. Nasingpet. Awan bisiona. Ti laeng met kinakurapayna ti parikut. Wen ngarud. Ngem adda met permanente a trabahona. Ken adda met dakemna, ta nakaturpos met iti 4-year course. Ken na-commission a Coast Guard. Ay, isu ngarud, ngem apay a di magustuan ni Mayora? Ay, diak maawatan. Ammok met a saan a kasdiay ni Martin. Ay. Ket ania ngarud ti planoyo? Uray ania't mapaspasamak, ilabanmi ti ayan-ayatmi. Nga uray pay awan tawidek iti kinabaknangmi. Ngem, bilibak met ken Martin. Wen ngarud. At least, naitured met ni Martin nga imparupa ken ni Mayora a nakasagana a mangirupir iti ayan-ayatyo. Saan laeng nga isu, Carmel. Uray siak. nga agpapanlaksidennak nga anak ni Mama. Saanko nga isakripisio ti ayat ken pakaseknan ti pusok. Jesus, Apo met. Pagpatinggaan ngay dayta a parikutyo ken Martin? Diak ammo, Carmen. Ngem uray aniat mapaspasamak, uray pay kaipapanan ti panangipulanko iti bukodko a biag, nakasaganaak. Isu a, ngem saan koma metten a dumteng iti kasta a punto. Santo mariing ni Mayora iti kinapudno ti ayan-ayatyo ken Martin. Ta no mapukawko ni Martin, diak met ammo no kasano. No ania met ti pagbanagan ti biagko, Carmel. Samsam-itekto pay siguron ti matay no dumteng ti kasta a punto. Ala, dakkel a bangen iti ayan-ayatyo da Mayora ken Guido nga isu ti kayatna a mangasawa kenka. Ay, Carmel. Ket sapay la koma, ta madupiryo dagita a bangen ket agbanagto a nasayaat ti ayan-ayatyo iti kamaudiananna. Nakasaganakami ken Martin iti aniaman a mapasamak. Wen a, nasayaat no kasta, friend. Kastay kunak, uray ania ti mapasamak. Angesko man ti magsat, ilabanko ti panagayatko ken ni Martin. Ania diay ibagbagam kaniak a napateg a maammoak? Magagaranakon. Verna, saannak koma a kagura. Ken saanmo koma a pagarupen a padpadasek ni Mayora a mamam. Ha? Ngem, maatap nga involved ni Mayora iti illegal shipment iti maiparit a droga. Ania? Ket dayta ti rumrummuar iti investigation. Ngamin, truckyo a pagkarkargaanda kadagiti maibiahe nga ikan ti nakaikargaan dagidiay nga epektos. Ni Mama? Adda illegal nga aramidna? Ngem paliiwem pay. Kinunana nga awan ammona iti nasao shipment. Ta nakem laeng ti driver ken dagiti pahinante. Ania? Ket paibaludna kano daydiay a driver. Ay, sige. Adda kenkuanan a manglusot iti dayta. Ket sapay la koma, ta saan nga agbuteng dagidiay a mangibaga iti pudno. No mapaneknekan nga involved wenno karaman ni Mama, isudan ti makaammo iti dayta. Wen, kas iti nakunak, ar-aramidenmi laeng ti trabahomi, honey. Maawatanka. Ngem diak pulos maibus a panunoten nga adda illegal nga aramid ni Mama. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Kasaritak ni Mama, Carmel. Masapul nga isardengnan no pudno man nga adda koneksionna kadagiti mapaspasamak. Ket no adda? Diak ammo no ania ti aramidek. No mapaneknekanda nga adda ammona, amangan no maikkat a kas mayor. Nasaysayaat pay no kasta, Carmel. Maragsakanka? Wen, ngem kababain laeng. Ania pay ti dayawna no mapaneknekan nga adda illegal nga ar-aramidenna? Dayta ti kababain nga agpayso, friend. Anianto pay ti maipagpannakkelna ken ni Martin? Anianto pay ti maipangasna? Saan laeng a ni Martin, friend. Dagiti umili. Carmel, kuyogennak koma. Oh, apay, papananta? Mapanta iti nakaibaludan ti driver ken dagiti pahinante. Ita ta nasapa pay, Mama, isardengyon dayta nga ar-aramidenyo. Ania? Sumardengka, Verna. Awan ammok kadagiti ibagbagam. Pinaarkila ti driver a diak ammo. Saanakon nga ubing, Mama, a kabaelanyo a pallikugan. Ania? Pangaasiyo. Kinapudnona, saan laeng a dayta ti madamdamagko nga ar-aramidenyo. Ngem saanak a nagtagtagari. Ket ti kadaksan, adda maatap a shabu a naipalaman iti tian dagiti dadakkel nga ikan. Sumardengka! Saanmo nga ammo ti sarsaritaem. Siguro, daydiay a Martin ti nangibaga kenka. Makitana. Addanto aldaw kaniak daydiay nga awanan bain. Saandak a maalukoy kadagita nga ibagbagayo, Mama. Ta nabatad ti nangngegko. Nalaus ti pungtotyo ken ni Kito. Ta na-intercept dagiti pannakabagi ti linteg ti kargamento. Ania? Saan laeng a dayta, Mama. No saanyo pay nga ammo, nagpudnon dagiti taoyo, ti driver, ken ti pahinante. Ania? Isu nga urayenyon ti subpoenayo. Dagiti awanan bain. Dagiti takrot. Saan a mabalin a mabaludak, Guido. Ken naimbag no mabalud laeng, Mayora. Ania koma pay? Umuna, patiek a masuspendekayo. Kalpasanna, maikkatkayon a mayor. Saan a mabalin! Dagita ti posible a mapasamak, Mayora. Saan. Mangalaak iti kalaingan a lawyer. Ngem, nabatad dagiti ebidensia, Mayora. Ti kadaksan, dakkel a gatad ti shabu ti naalada. Nagtaud met la gayam iti dakes ti kinabaknang daydiay a Mayora. Kunam no asino a lapped iti relasionyo ken Berna. Mapagsisilpokon, bro. Nalabit, adda kangrunaan a rason no apay. Ania dayta? Dina kayat nga agsinningedkami iti anakna. Ta amangan no maduktalan ti narugit nga aramidna ket maibabain. Ah, mabalin. Husto ka, Martin. Kaasi ni Berna, bro. No saan nga isardeng ti inana ti madi nga aramidna, no saan a mabalud, amangan no mismo a dagiti kakaduana iti sindikato ti mangpatay kenkuana. Kayatmo a sawen, uray babai, patayenda ngata? Bro, awan santoen dagiti kameng ti sindikato no mairuboda. Ah, gannabenna. Bimmakbaketan a pasurot ti sairo. Ti dakesna ngarud ita, nagpudnon dagiti taona. Dayta ti parikut. Addan iti piskalia ti reklamo kontra kenkuana. Kasano ngarud dayta? Posible a masuspindi ken maikkat a mayor ti San Antonio. Amangan no pabasolennaka, bro. Awan ti direkta a koneksionko kadagiti nang-intercept iti kargamento, bro. Back up tayo laeng dagiti pulis. Kasla saan a nakapapati dayta. Ngem nalawagen. Nalawag ti imbaga dagiti taona. Isu a saan a maikkat ita iti panunot dagiti umili a ti kinabaknangna ket nagtaud iti dakes, bro. Kasano ngaruden ni Verna? Isu ti maibabain la unay. Wen a, agasem dayta. Rummuar a nagdakes ti inana a mayora. Ken uray daydiay a Guido, mairaman a maimbestigar. Ti driver bodyguard ni Mayora? Wen, segun kadagiti taoda, isu kano ti katalek ti Mayora. Nadagsen ti parikutko, Carmel. Maipapan kadakayo ken Martin? Saan. Ha? Mabalin kadi nga ibagamon kaniak? Naibagakon kenka ti maipapan iti posible a pannakairaman ni Mama kadagiti na-intercept a puslit a droga. Dagiti naidulin iti buksit dagiti dadakkel nga ikan? Ammom kadi, nagpudnon dagiti tao ni Mama. Ania? Ay, Diosko! Wen, Carmel, ket segun ken Martin, mabalin a masuspende ni Mama kas mayora kabayatan ti naun-uneg a pannakaimbestigar ti kaso. Saan a mabalin daytoy, Guido. Mayora. Ipamuspusam ti pannakapukaw dagiti nga awanan bain. Isuda ngamin ti immamegyo, Mayora. Adda la ketdi nangpilit kadakuada. Ngem kasanon no iramandak dagiti nga awanan bain, Mayora? Aglemmengkan. Saan a mabalin a matiliwka. Awanen kontakko no mapasamak dayta. Wen, Mayora. Mapanka iti rest house-ko. Saandak ngata a sapulen idiay? Uray ania ti mapaspasamak, saanka a patiliw. Mayora. Adda paaramidko kenka. Ania dayta? No masuspendiak ken mabaludak, agay-ayaten daydiay a Martin. Nawayadan ken Verna. Ania ngarud ti aramidenmi, Mayora? Ballaagam. Masapul nga adaywanna ni Verna. No saanna a kayat nga adda dakes a mapasamak kadakuada nga agina. Adda nangbangni ti dalanko. No saanak nga agbiddut, lugan ni Guido a driver bodyguard ni Mayora Gertrudes. Adda ita. Adda dimsaag a dua a tao. Maikatlo ni Guido. Umayda ditoy. Saanak a dumsag iti luganko. Ken agalertoak. Saanda koma nga agbiddut. Ta mapilitanak a mangaramid iti saan a rumbeng. Nagkurus manen ti dalanta, Martin. Ania ti masapulyo kaniak, Guido? Adda laeng kayatko a mapasamak. Liklikamon ni Verna. Ta no saan, Ta no saan, ania? Agbabawikanto. Ania? Ania ti panagkitkitam kaniak? Ubing a nalaka a mabutbuteng, Guido. Ammok a naturedka. Ta adda armasmo. Sige. Tapno awan makunkunam, ikkatek ti paltogko. Ket agrangetta iti mano-mano. Ayupka. Sika pay laeng ti nakapaddara kaniak. Ladingitek, Guido. Ngem pinilitnak. Ha? Dagiti pulis, Guido. Pulis. Saanyo a gandagan ti mangdarup ken ni Martin? Sinalbag. Sika, Guido. Nasarakandaka met laeng. Ha? Sige, Martin. Lumugankan. Naimbag ta sinurotdaka. Pagsubsubliennaka ni Teniente idiay headquarters. Saanta pay a nalpas, Martin. Agkurusto pay ti dalanta. No mapasamak pay dayta, Guido. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Urayem ti pannakairamanmo iti kaso ni Mayora Gertrudes. Dandanikan nairubo, bro. Naimbag ta sinarunodaka a dagus. Ngem kabaelak dagidiay, bro. Ngem saanka nga agtaltalek kadagidiay. Kitaek man no makapagpangasto pay no tiliwen dagiti pulis. Ket dagiti sigud a tao ni Mayora, maipaayanda koma iti proteksion. Wen, bro. Nakasaritak ni Teniente. Ania ngata ti makunana ti Mayora ita? Agbassawang la ketdi daydiay. Panagkunak, masuspindi daydiay. Wen, bro. Maipakat ti ngipen ti linteg. Kunada ngarud, no one is above the law. Wen, bro Martin. Nalabsan daydiay a Mayora ti nagpannakkel. Gapu ta isu ti mayor ditoy San Antonio. Adda latta pagpatinggaan ti panaglablabes, bro. Isu daytoyen tay ibagbagak ken pagam-amkak a mapasamak, Mama. Saan a mabalin. Nasayaat ta nasuspendikayo laeng. Ngem mulit daytan iti naganyo. Agikaro kaniak dagiti awanan bain a nangibulgar iti amin. Amangan no iti sumaruno ket arestarendakayon, Mama. Ania? Ket ti kababain ita, inaldaw a maiwarwaragawag iti radio ti mapaspasamak kadakayo. Sakbay nga arestarendak, aglemmengak. Mama! Ket masapul a kaduaka nga umadayo. Ania? Ket saanka nga agkedked. Awan gapuna nga isurotdak ken aglemmengkayo, Mama. Dumagsen laeng ti nagbasolanyo. Nasken a sanguenyo dagiti kasoyo, ta ngay inaramidyo. Dinak isuro! Mama! Saanko a kayat ti mabalud. Itan ti pakapaneknekanyo a saan nga agnanayon ket maaramatyo ti kuartayo. Apay ketdin a saan? Alaak kadagiti agkakalaing nga abogado. Sige, ngem saanyo a gandaten ti aglemmeng. No talaga nga awan basolyo, ken kunayo nga adu ti kuartayo, ilabanyo ti kasoyo. Paneknekanyo a not guilty kayo. Kunak met a dinak isuro. Basta aglemmengak pay laeng tapno makapagtignayak. Ne, ni Berna daytoy umaw-awag, a. Apay ngata? Hello? Martin, agkitata koma. Oh, apay, adda kadi parikut? Masapul a makapagtignayta sakbay nga aramiden ni Mama ti planona. Oh, sige. Sadino ti pagkitaanta? Sadino ti papanam, bro? Nagpakadak ken Teniente. Agkitakami laeng ken ni Berna. Adda kano parikutna ken Mayora. O sige, ipakadak met ken Teniente ta kuyogennaka. Amangan no ania manen ti aramiden ti grupo ni Guido. Agyamanak, bro. Ngem uray saanen. Kabaelak daytoy. Saan a mabalin. Masapulmo ti backup. Saanko a kayat nga daddakes a mapasamak kenka, bro. Saan a mabalin a mabaludak. Aglemmengak pay laeng. Ket ikuyogko ni Verna tapno saanda a maaddaan iti gundaway iti daydiay a Martin. Oh, ni Guido. Ania ngata met ti ibaga daytoy a laggom? Hello, Guido? Mayora, napaaykami a nangsaneb ken Martin. Dimteng dagiti kakaduana. Ania? Ken adda naibagada kaniak. Urayek kano ti pannakairamanko iti kasoyo. Nagkuna? Daydiay a Martin. Isu nga aglemmengka, Guido. Ta uray siak, aglemmengak. Kaduak ni Verna. Sige, no awanen ti ibagam, agrubbuatak. Sige, Mayora. Bye. Buong ti ulo daytoy. Inrubodak dagiti mismo a taok. Patuloyek kadi ti aglemmeng? Ngem, saan a kayat ni Berna ti planok. Ngem saan nga isu ti masurot. Masapul nga ikuyogko. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Saankami pay a nalpas ken Martin. Saanak a nakabales. Iti sumaruna, saanen a mano-mano ti labanmi. Paltogak a dagusen. Ngem, ania diay imbagana? Mairamanak iti kaso ni Mayora. Oh, salbag. Salbag dagidiay a kakaduami. Ngem kasano ngata a mapataymi ida? Tapno awanen agsaksi kontra kadakami ken Mayora. Makapa-bad trip. Ha? Salbag. Lugan dagiti pulis. Siak ngata ti gagarada. Ania ti aramidek? Kayatyo a sawen, patuloyenyo ti aglemmeng, Mama? Wen, ket kaduaka. Saanak a sumurot kadakayo. Tapno ania? Tapno nawayakayo latta ken Martin? Imbagak la ngaruden. Sanguenyo ti kasoyo, Mama. Ta uray kunayo nga aglemmengkayo, saanyo a maitarayan ti basolyo. Ania ketdin a saan? Baknangak, ket uray sadino ti papanak ket adda gastosek. Mama, daytoy kadi ti ipagpampannakkelyo a kinabaknangyo? ti nagtaud iti narugit a wagas. Dayta kadi, Mama? Sumardengka! Ania ti rupa nga isarangyo kadagiti tao? Da kadagiti makaam-ammo kadakayo? Ha, Mama? Dinak bugkawan a kasta. Amangan no malipatak manen nga anakka. Dakayo pay ti adda ganasna nga agunget, idinto ta dakayo la ngaruden ti adda madi nga aramidna. Tinungpadak manen. Awan karbengam a mangbugkaw kaniak a kasta. Ta anakka laeng. Nagdakeskayo nga ina, Mama. Talaga a dakeskayo! Ket daytoy ti makunak. Sige, aglemmengkayo ngem saanak a sumurot kadakayo! Sinalbag! Sukirennakon ti anakko gapu laeng iti daydiay a lalaki. Makabilko payen ti kakaisuna nga anakko. Ngem saan. Uray ania ti mapasamak, saanko nga ipalubos a mabaludak. Bantayak ni Verna. Saankon a palubosan a rummuar ken makipagkita iti daydiay a Martin. Rummuar gayam koma itay. Naimbag ta nasiputak. Dayta ti parikutko ita, bro. Kunana nga agkitakami ditoy ngem awan metten. Diak payen makontak ti cellphone-na. Ania ngaruden? Kunana nga adda parikutna ken Mayora. Amangan met no... Ania, bro? Apay a dimo ituloy ti ibagam? Amangan met no saanen a pinalubosan ni Mayora a rummuar. Ania? Ammom metten daydiay a baket. Naturay la unay. Kayatko ti agmaymaysa. Please, honey. Aniaman ti parikutmo, saanmo a bugbugodan. Kayatko ti umadayo. Saankon a kayat ti agnaed ditoy balay. Ania? Nakaikeddengakon. Pumanawak ditoy ita met laeng. No aniaman ti planom, please, i-share mo kaniak. Sukonenka dita. Saanen. Ibagak laengen no sadino ti papanak. Saan. Urayennak. Umayak dita ita met laeng. Kayatnak nga ikuyog ni Mama iti papananna. Pumanaw, kasta. Wen, aglemmeng, ket kayatnak nga ikuyog. Ania? Kasta ti imbagana. Rummuarak koma itayen ngem nakitanak. Isu a dinak naurayen. I'm sorry. Sadino ti paglemmenganna? Diak ammo. O sige, umawagakto lattan no malibasak ni Mama. Bye. Sorry, Mama. Ngem nasken nga aramidek daytoy. Adda kenkuanan no napatpateg ti ar-aramidenna ngem siak nga anakna. No aglemmeng, makaammo ditan. Mabainak pay ketdin gapu iti ar-aramiden ni Mama. Ita gayam ti gapuna a saanen a nakasangpet iti nagtulaganyo. Wen, bro. Urayek kano ti awagna. Saanak a nagbiddut iti imbagak. Saanen a pinalubosan ni Mayora ti anakna a rummuar. Ngem ipamuspusan kano ni Verna ti makalibas. Dida pay la tiliwen wenno arestaren ni Mayora tapno awanen parikutyo. Wen ngarud. Wen gayam, nadamagmon? Ti ania? Insurot kano met dagiti pulis ni Guido idiay presinto. Nasayaat met. Maysa pay daydiay a pasurot ti sairo. Saanen a nakaskasdaaw. Ta sairo ngarud ti bossna. Sarungkarakto man no adda wayak. Koma, mabalud amin a gamat ni Mayora tapno saanen a makapagtignay pay. Agyamanak ngarud no kasta, attorney. Wen, ammokon ti aramidek tapno agulimek dagiti awanan bain. Wen, attorney, agyamanak. Bye. Wen nga agpayso. Adda met kontakko a mangbutbuteng kadakuada. Awagak ni Patrolman Tugadi. Uray nasuspendiak a mayor, adda pay la bilegko. Saanda nga ammo nga adu ti gamatko. Agyamanak ti inurayna, Connie. Naimbag ta naribasam ni Mayora. Sinipsiputak a simrek iti kuartona. Ket ti ammona, addaak pay la iti kuartok. Okay. Sadino ti kayatmo a papanan? Kawaw ti panunotko. Diak ammo. Kayatmo, yawidka idiay balay? Sika pay laeng ti maturog iti kuartok. Sika ti makaammo. Saanka nga agdanag. Naanus met ni Nanang. Sige, adda kenka. Ngem saanak a makapagbayag. Diak kayat a mairamanka no bilang sapulennak ni Mama ket maduktalanna nga addaak iti balayyo. Saanka nga agdanag. Nakasaganaak. Ania? Uray ta dinak maidarum iti kidnapping. Ta mabalinmo latta nga ibaga a nagdisnudoka a simmurot kaniak. Kangrunaanna, addakan iti husto nga edad. Okay. Saanka nga agdanag. Kabaelak nga irupir ken ni Mama ti rikna ken karbengak. Maysa laeng ti pagsakitan ti nakemko. Ti panangkabilna kaniak. Saan laengen a namnaminsan. Banag a dina inar-aramid iti kallabes. Kasta kadi? Ken agamak daydiay kaniak. Gapu ta ammokon ti aramidna. Han? Mabalinkon a supringen. Ken no lapdannak latta, no lapdannak nga agayat kenka, ibagak a siak a mismo ti mangibulgar iti dakes nga aramidna. Nana, ditoy pay la nga agyan ni Verna. Ha? Nagtalaw idiay balayda. Kinabil payen ni Mayora. Pasensiakayon no umayak mangisturbo kadakayo, Nana. Ay, awan parikut, balasangko. Basta maikari la ketdi ti nanumo a balaymi. Saan a napateg kaniak dayta, Nana. Mabiit laeng. Mangantayo pay. Baliwantayo ti agsasarita inton madamdama. Sukir nga anak. Mayora. Sadino ngata ti naturongan ni Verna? Amangan met no... No ania? No simmuroten wenno intarayen ni Martin, Mayora. Ania? Ket daytoyen ti gundawayyo. Idarumyo ni Martin iti kaso a kidnapping. Kasano nga idarumko? Ket diak ammo no adda idiay ti anakko wenno ania? O, di mapantayo idiay, Mayora. Ania? Iti kasta, maammoantayo no pudno ti atapko wenno saan. Kunak man no naglemmengka. Saandak a basta tiliwen no awan darum kontra kaniak. Ken nalakak laeng a lusotan dayta, Mayora. Basta ikkandak iti nalaing nga abogado. Sige. Saan a bale, ta addan nagtignay iti pagbaludan, ket butbutngendan dagiti sigud a taok no ituloyda ti agsaksi kontra kaniak. Iramanko a pukawen dagiti pamiliada. Wow! Great, Mayora. Husto. Kitaek laeng no saanda a bumaliktad, ket ibabawida ti immuna nga imbagada kadagiti pulis. O sige, Mayora. Isu a saanka nga agdanag. Siakon ti makaammo. Mala, sukonendak ngarud ditoy balay, ta kaduaandak, Guido. Bye. Kasta ti napasamak, Nanang. Isu nga agyan pay laeng ni Verna ditoy. Ay, isu a. Sapay koma ta maawatanyo ti situasion, Nana. Saannak met ngamin a bulosan ni Martin a mapan agnaed iti sabali a lugar. Saan a mabalin. Ay, adda la ket ngaruden ditoy. Ay, di anusamon a, balasangko. Wen, Nana. Ti napateg, adda pagnaedak. Ay, ngem kasano no surotennaka ni Mayora ditoy ket ireklamona ti anakko? Saanda a basta makapagtignay iti dakes, Nanang. Adda nabilinko a tao a mangpaliiw iti amin a garudda. Ay, isu a, anakko. Ngem uray aniat mapaspasamak, Nana, saannak a mayadayo ni Mama. Ay, ania kadi ti masapulyo, Mayora? Ayan ti anakko. Anakmo wenno anakko? Ti nalaing nga anakmo. Ayanna? Ay, simreken a iti trabahona, Mayora. Addan idiay headquarters. Apay kadi? No awan ditoy, ayan ni Verna nga anakko? Anakyo? Anay, apay a sapulenyo ditoy ti anakyo, Mayora? Nagtalaw idiay balay. Wenno saan, amangan no kinidnapen ti anakyo ti anakko. Nay, ay, saan a kidnapper ti anakko, Mayora, a. Nagadu pay laeng a saom. Iruarmo ti anakko. Imbagak metten kadakayo. Awan ditoy ti anakyo. Dinak pagpungtoten, sika, baket. Mayora, adda ni Martin. Nasayaat. Kayatko a karin ni Sut dayta nga agraraman. Ay, pangaasiyo. Mayora, ania ti kayat a saon daytoy? Iruarmo ti anakko. Anakyo? Apay a sapulenyo kaniak ti anakyo? Sinalbagka! Saannak a tangtangsitan, ta puling laeng ti kayyarigam. Adda kadi inaramidko a madi kadakayo, ta kasta ti ibagbagayo kaniak? Salbagka! Ammok a nagkamang kenka ti anakko. Iruarmo no dimo kayat nga idarumka iti kidnapping. Kidnapping? Wen, saan a siak ti kalkalabanem, Martin. Agbabawika laeng. Ammok no awan gawayko kadakayo, Mayora. Baknangkayo. Nabileg. Impluensiado. Ngem nakasaganaak met a mangilaban iti kabbengak. Ania? Nangruna iti maipapan iti pakaseknan ti pusok. Awananka iti bain! Sige. No kunayo nga idarumdak, kuyogankayo pay idiay police station. Natangsitka nga agsarsarita, ngem agbabawikanto! Awan ammok a basolko, Mayora. No adda man rumbeng a mabuteng, ket dagiti adda basolna wenno narugit nga aramidna. Ania? Ta ti naangot, uray kasano ti panangkalubmo, sumngaw latta. Sinalbagka a mamirmiraot! Saanta pay a nalpas! Kasta kadi? O ania, Mayora? Kuyogankayo idiay police station? Ayupka, Martin! Ulitek, saanta pay a nalpas. Sige, Guido, mapantayon. Ta amangan no ania pay ti maaramidko. Mapantayon, kakaduan. Saanak nga ubing a mabutbuteng ti asinoman. Ta awan ammok nga aramidko, Nanang. Ay, ngem, anak, subliandaka la ketdi. Saankayo nga agdanag, Nanang. Saan a basta makapagtignay kontra kaniak ni Mayor. Ay, adu ti tao ni Mayor. Ay, kasano no pagaramidandaka iti dakes? Adda ti Dios a salaknibko, Nanang. Ammok a dinak baybay-an. Ta awan met dakes nga aramidko.